xyaum 75, muaj ib thawj cuaj khaub zeb. Nws ntsawg nws kev rau nroog Loos Caj, nws nplawm nws tshuaj rau txhua tsev neeg. Nqus tau coob leej mus puag saum ntuj, xyoo 76 muaj ib tug lub sij hawm tshiab na, hnub no ces hais tias ib hlis thiab ib hlis nkawd los, ib hlis nkawd tuaj ces yuav pais saib ib hlis nkawd thiab yuav mus hu nkawd los tsev. Nej sawv daws ces caum peb mus ua ke na, yuav mus seb ib hlis nkawd tuaj. Peb yeej tsis paub li hais tias ib hlis nkawd tuaj pem no, nkawd tsis qhia peb ces xyov nkawd tuaj ntev los luv na. Ces nej sawv daws ces caum kuv thiab kuv coj peb mus saib saib ib hlis nkawd, kuv kam nrog peb pw ib hmo thiab nrog peb nyob na, nrog peb nyob ib hmo ua ke na. Mus seb nkawd puas kam, ntshe nkawd maj maj ntshe nkawd ho tsis kam nrog peb nyob thiab ho tsis kam los saib peb tsev xwb. Nej sawv daws ces caum nrog kuv mus ua ke na, kuv coj peb mus saib ib hlis nkawd na. Nyob zoo na, tam sim no kuj tuaj txog thiab, tuaj txog kiag ntawm tus nkauj ntsuab niam nkauj ntsuab txiv lawm. Ib hlis thiab lawv xa ntses tuaj rau nkauj ntsuab niam thiab nkauj ntsuab txiv lawm thiab na. Nej sawv daws ces caum peb saib ke na. Neb tuaj los? Cas neb tuaj tsis qhia peb? Tuaj los? Tuaj los? Neb tuaj neb tsis qhia peb, peb tsis paub li os. Neb tuaj thaum twg? Khiav mus las mus no ces wb cia li tuaj ces nws taug kev ces neb tuaj neb tsis qhia peb li. Yog kawg hnub no pem peb na tsis muaj xam nyas thiab. Cov ntses no tuaj rau nkauj ntsuab niam lawm. Koj zoo siab thiab. Zoo siab kawg yog. Nyob nyob ntses tuaj txog ces tau noj ntawd yom. Yog ib hlis nkawd mas ib hlis nkawd xa tim Mis Kas los. Koj paub kawg, tus nej nyuam qhuav yuav khaub ncaws rau nej me nyuam kawm ntawv no mas. Tus, tias kom tuaj txog khe ntawd ces koj, ob tug me nyuam kawm no twb yog nyab thiab yog ntshe koj niam yuav rau ob tug me nyuam kawm no yog. Yuav khaub ncaws rau ob tug no. Muab nyiaj yuav, muab nyiaj yuav ces twb muab rau tub neb ntawd. Tuaj los me ntxawg. Neb tuaj nrog peb pw ib hmo niam Hli. Ub, twb ntev ntev tuaj txog tuaj nrog peb pw ib hmo mas pais ho. Tag kis mam mus kom tsij nrog peb pw ib hmo. Neb tuaj nej tsis laiv tuaj xyuas peb, nej tsis tau nrog peb pw, kom tsij nrog peb pw ib hmo kom peb zoo siab nej mam pais ho. Tab tom ua tsev ces nyuaj siab, tag kis tseem rov qab xa ntses rau ne. Tib co ntses loj loj na, qab zoo nkauj li. Muaj hmoo tshaj plaws li, nyob nyob ntses ci tuaj thawj li. Txias dhau. Nej tsis coj me ab tuaj? Paj Yeeb tib ti saud Paj Yeeb. Ua tsaug tuaj pem no rau tus txiv hlob. Cas tsis tig tuaj pem no. Tus txiv tsev tuaj nrad. Yuav laib ntses npaum no, ib tseg nqa tsev tuaj nej noj. Wb twb yuav peb lus rau nej saum no mas, yuav tuaj ces laib npaum no, laib 25 lus yeej muab tag pes yam. Niam tais viv ncaus cov phooj cov ywg nyob rau sab ub los kom cov niam ntxawm txiv ntxawm hlob txiv hlob sawv daws los kom kev noj qab nyob zoo huv. Ho neb ob tug me nyuam tuaj los kom mus kev noj qab nyob zoo, kom zoo tus xub mus. Yuav ntaiv yuav ntaiv tsis txawj yuav ntaiv ces mas tsaws lub. Koj lawv thiaj laib tsaws yus mas. Kuv zoo siab kawg os, qhov ncauj tsis vov hniav. Yog kawg, leej ntau tshaj plaws peb tau thov ib tug ci no. Peb tsis muaj neeg txheeb ze. Ces kom wb muab nws hu txiv ntxawm no puas yog na tus ntawd? Ces wb muab hu txiv ntxawm. Yog xuas nyiaj yuav mas tas ntau thiab. Xuas nyiaj yuav ces yeej tas ntau li npaum no pes tsawg kis lus diam? Pes tsawg kis lus lawm? Niam Hli nrog peb pw ib hmo. Neb tuaj neb tsis qhia peb, peb ho tos neb. Nrog peb pw kom peb zoo siab rau. Khoom no ces yeej mob txhua txhua tus li. Yeej yog thiab. Mus, nkawd twb nyob pem nej mus no peb nyob ib hmo na. Nkawd tuaj nyob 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 ua kiag neb me nyuam neb ho tsis mus pw nram peb ib hmo li, peb ho siab tsis kheev thiab os. Xav kom neb tuaj pw ib hmo kom txhob sab sab mam pais. Twb yog neb ob leeg txawj tsheb sib hloov os. Ntu no ntshe koj khwv koj twb yuag kiag os. Yog kawg. Yeej yog ntawd. Yeej yog rau qhov tias yus yog kawg. Nws tsis tau ces yeej yuav tau pais tas zog li. Wb pais tej zaum tag kis wb twb tseem rov mus txog ntshe rau Noo Hais ces lawv mus txog li li. Neb mus Noo Hais ntag. Ua, yog ntawm kuv niam nyob tom nej ntshe kuv nrog neb mus. Los, kuv niam twb nyob tom Noo Hais, nyob ntawm Nab Laub kiag ne. Ua, yog cov neb hais txog lub zos kuv xav mus tag npaum. Ua, no tod poj deb cas nkaus kuv mus no es deb deb kawg los mus ob hnub li. Ua, cas nkaus ho sai dua ntawm no rau pem peb os. Koj ntsia kuv mus tom kuv niam, kuv mus no txog pem, pem mus no 6 moos ces mus txog pem es xam taib ces 2 moos, ces mus pem xam taib txog tsig ob es 4 moos, ces pw ib hmo tsig ob mam pais tsig ob rau puag pem. Tsis mas, kuv twb tsis paub tiam sis txiv qha qhia tias nkawd tuaj no kuv cia li khiav tuaj no. Kav tsij nyob noj hmo tas neb mam pais. Neb tsis pw los kav tsij mus nram tsev noj hmo tas neb. Kuv hais ib li hais cas los, hais ib li hais cas yog neb, ib li, kuv hais tias thov neb mus noj hmo tas neb mus tsev. Noj hmo tas ces tau 10 moos, 10 moos ces wb twb txog tsev. Kav tsij noj hmo tas mam pais rau qhov tias tsis mas yog noj hmo na, noj no mam mus na. Li cas los xij mas, los kav liam na. Li cas los ua es no tsis hais ntawd ne. Es no tsis hais ntawd ne, ces kuv tias kom mus noj nrad tas yog neb noj mas noj pem no. Ces pem noj hmo tas ces neb mam mus tsev ces mus li cas los xij mas. Ua li txiv hais ne, wb noj ntawd ces nkaus li kais nab kais tag. Yog yuav cas kais na, es no ua los kuj noj no, noj no tas mas noj no, tau noj nrad tas mas noj no laiv mas. Pais los na. Ua txhob maj xa peb tseem kom pw. Tsis pw ne yog. Txog txij luag yuav pais tiag tiag nej txhob cheem thiab. Neb tseem yuav mus phav ntawd na ces txhob rawm mus ntag. Rov los, mus coj neb rov los noj hmo, yog tias neb tsis phav no los kawg zoo siab. Paub mas tiam sis ho sib ze npaum no thiab tuaj txog ntua neb cia mus kiag yog tsis noj ib pluag mov peb cas siab kheev lawm. Kav tsij saib kiag peb na. Peb ces peb tsis muaj txheeb li ces tsis muaj peb. Ua ntawd yog ncaj tiag wb pais, wb pais rau qhov yog tias wb yuav nyob no ces wb yuav mus so nram tej, wb xwm so nram nej. Yog tias neb tseem mus phav noj hmo nrad ces, yog neb phav noj hmo nrad ces kuv ces wb maj mam mus ko taw no nrad peb noj nrad los ces rov los tsev no tsheb nws nyob no. Mus los tau los mas. Li ntawd na. Ces hais koj peb tu siab nrho. Yij Lis, twb tuaj txog twb tseem cheem kom nrog peb noj ib pluag hmo mam mus tsev. Los, koj hais tias nyob ces nyob noj kiag mam mus mas. Neb ho tuaj txog neb ho cia mus no peb siab tsis kheev neb tsis hu rau peb thiab os, ces peb ho tsis paub. Xab phlaib los, xab phlaib los peb ho twb nyob no ces kuj qhia peb tias wb yuav tuaj nram nej no. Yog nqa tsis laib los tuaj sib pom tsis zoo siab mas. Ua ntawd txiv, wb sib tham tas os. Maj mam na vauv na. Wb tsis mab phem li os, wb ua qhov phem qub xwb. Neb tsis Kam nyob ces neb tsis kheev neb na. Neb ua peb siab tsis kheev li os. Pab neb, tuaj zoo nkaus lwm pab taws li na. Nkawd maj maj kawg nkaus li ces tseem cheem nkawd los nkawd yeej tsis kam nrog peb noj hmo li na. Ces nkawd kuj yuav mus kiag li na. Tus txiv ntxawm no. Hais tus tim ub. Yij Hli. Ob tug no kuv muab sib tham thaum tuaj noj tshoob. Ua tus yog Hmoob Xyooj. Hu ntawm nkawd. Nkawd twb hu kuv txiv na, ces kuv tib tham ces nws nkawd tus kwv los tus tij no yuav poj niam Nkauj Hmoob Xyooj ces Nkauj Hmoob Xyooj mas. Qhia nkawd twb mus nrog nrog nyob li, thiab tub nkawd. Nkawd ob niag twb mus nyob nyob nrad. Tus poj niam twb yog Hmoob Xyooj ces hu vauv mas yom. Mas tsis vauv, peb yeej hu Yij Hli thiab Yij Ntxhoo. Zoo siab, ntxhais thiab vauv nkawd coj ntses tuaj noj. Cov neej cov tsav tim ub lawv tseem ho siab zoo thiab siab dawb, lawv kuj muab ntses rau tus me ntxhais tus me vauv no xa tuaj rau peb ua niam ua txiv noj ces zoo siab tshaj plaws tsis muaj yam pauv tau. Ces zoo siab ua tsaug tag nrho rau cov niam cov txiv niam hlob txiv ntxawm, dab laug sawv daws, cov phauj sawv daws tag nrho, phooj ywg sawv daws, kev phooj kev ywg nyob rau qhov txhia qhov chaw los zoo siab tshaj plaws tsis muaj yam pauv tau. Hnub no me nyuam lawv, twb yog mas, me nyuam lawv xa tuaj rau wb ua niam ua txiv noj no ces kuj zoo siab tshaj tsis muaj yam pauv tau na. Ua tsaug txhua txhua leej tias hnub no thov sawv daws thov tuaj sib ntsib, cov nyob sab ub los los txog, kuv yuav tsum caw kom tau los saib vaj saib tsev na. Tham lo lus ua tsaug ib los tag nrho rau lawv sawv daws li no cov sab ub, tham rau cov nyob rau sab no rau ob tug vauv xa tuaj ntawd los ua tsaug zoo siab tshaj plaws tsis muaj yam pauv tau. Nqa kom siab koj phuab tsis khoom. Noj qab nyob zoo xwb. Ntawd na, ces zoo siab tshaj plaws na. Nyob nyob ces thiaj li tshwm plaws, thiaj li Ntawm na, ces ua li hais, nyob nyob ces Yij Hli nkawd cia nqa ntses tuaj rau Kub nkawd. Ces Yij Hli nkawd kuj xa lawm ib co ntses tuaj rau tus Kub lawv noj na. Ces lub sij hawm los kuj ntev ntev thiab ces sib ntsib dua lub sij hawm tshiab na.